blóð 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 hrísgrjón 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 ert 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 reiðufé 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 kalt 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 ljótt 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 kennslustofunni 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 elskan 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 hægur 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 kennari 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 blóð blóð hrísgrjón hrísgrjón ert ert reiðufé reiðufé kalt kalt ljótt ljótt kennslustofunni kennslustofunni elskan elskan hægur hægur kennari kennari vatn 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 Pole. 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 Pils. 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 Súr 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 súr
Slæmt. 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 Kvöldmatur. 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 Auðvelt. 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 Afsökun. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Reiður. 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 Vatn. Vatn. Pólu. Pólu. Pils. Pils. Súr. Súr. Slæmt. Slæmt. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Auðvelt. Auðvelt. Afsökun. Afsökun. Aftur á bak. Aftur á bak. Reiður. Reiður. Íþróttir. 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 Próf. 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 Lof. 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 Máltíð. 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 Skilja. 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 Sulta. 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 Lágt. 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 Yfir. Yfir. Yfir.
Íþrótt. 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 Segja. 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 Íþróttir. Íþróttir. Próf. Próf. Lof. Lof. Máltíð. Máltíð. Skilja. Skilja. Sulta. Sulta. Lágt. Lágt. Yfir. Yfir. Íþrótt. Íþrótt. Segja. Segja. Fjarverandi. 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 Faðir. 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 Bein. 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 Lesa. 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 Refur. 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 Samloka. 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 Turn. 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 Hestur. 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 Skál. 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 Eftir. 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 Fjarverandi. Fjarverandi. Faðir. Faðir. Bein. Bein. Lesa.
Lesa. Refur. Refur. Samloka. Samloka. Turn. Turn. Hestur. Hestur. Skál. Skál. Eftir. Eftir. Umferð. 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 Hár. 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 Þvo. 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 Fullur. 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 Ódýr. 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 Þunnt. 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 Falleg. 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 Borða. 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 Fá. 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 Áætlun. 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 Umferð. Umferð. Hár. Hár. Þvo. Þvo. Fullur. Fullur. Ódýr. Ódýr. Þunnt. Þunnt. Falleg. Falleg. Borða. Borða. Fá. Fá. Áætlun. Áætlun. Garður. Garður.
Garður. Garður. Fótur. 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 Hundur. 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 Takk. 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 Fjólublátt. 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 Gefa. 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 Í. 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 Froskur. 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 Ljón. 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 Frændi. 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 Garður. Garður. Fótur. Fótur. Hundur. Hundur. Takk. Takk. Fjólublátt. Fjólublátt. Gefa. Gefa. Í. Í. Froskur. Froskur. Ljón. Ljón. Frændi. Frændi. Þyrstur. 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 Svartur. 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 Busta. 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 Nú. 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 Brauð.
Brauð. Brauð. Brauð. Ást. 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 Íkring. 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 Póstur. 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 Tönn. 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 Veiði. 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 Fyrstur. Fyrstur. Svartur. Svartur. Bursta. Bursta. Nú. Nú. Brauð. Brauð. Ást. Ást. Íkring. Íkring. Póstur. Póstur. Tönn. Tönn. Veiði. Veiði. Snákur. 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 Gult. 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 Bera. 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 Vinnur. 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 Skæri. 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 Bæði. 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 Grænmeti. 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 Kanina. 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 Kanina.
Með. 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 Segðu. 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 Snákur. Snákur. Gult. Gult. Bera. Bera. Vinnur. Vinnur. Skæri. Skæri. Bæði. Bæði. Grænmeti. Grænmeti. Kanína. Kanína. Með. Með. Segðu. Segðu. Stjóri. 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 Morgunmat. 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 Gott. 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 Skáldsaga. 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 Brjóta. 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 Skref. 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 Hönd. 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 Óhreint. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Stort. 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 Stjóri. Stjóri. Morgunmat. Morgunmat. Gott. Gott. Skáldsaga.
Skáldsaga. Brjóta. Brjóta. Skref. Skref. Hönd. Hönd. Óhreint. Óhreint. Líta út. Líta út. Stórt. Stórt. Þein. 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 Kartöflu. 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 Maga. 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 Klukka. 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 Dóttir. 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 Hreinsa. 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 Auga. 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 Þans. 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 Par. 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 Kjúklingur. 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 Þein. Þein. Kartöflu. Kartöflu. Maga. Maga. Klukka. Klukka. Dóttir. Dóttir. Hreinsa. Hreinsa. Auga. Auga. Þans. Þans. Par. Par. Kjúklingur. Kjúklingur. Fótbolta. Fótbolta.
Fótbolta. Fótbolta. Nammi. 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 Pipar. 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 Era. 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 Frábært. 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 Nemandi. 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 Nota. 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 Hjálp. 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 Ótti. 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 Hetja. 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 Fótbolta. Fótbolta. Nammi. Nammi. Pipar. Pipar. Eira. Eira. Frábært. Frábært. Nemandi. Nemandi. Nota. Nota. Hjálp. Hjálp. Ótti. Ótti. Hetja. Hetja. Hreint. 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 Föt. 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 Taka. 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 Sykur. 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 Leika.
Leika. Leika. Leika. Þurrt. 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 Ganga. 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 Vöðva. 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 Stól. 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 Reyna. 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 Reynt. Reynt. Föt. Föt. Taka. Taka. Sykur. Sykur. Leika. Leika. Þurrt. Þurrt. Ganga. Ganga. Vöðva. Vöðva. Stól. Stól. Reyna. Reyna. Ein. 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 Via. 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 Bok. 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 Skrifa. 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 Saman. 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 Mus. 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 Nif. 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 Sina. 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 Sina.
Þumalfingur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Ein. Ein. Né. Né. Bók. Bók. Skrifa. Skrifa. Saman. Saman. Mús. Mús. Hníf. Hníf. Sýna. Sýna. Þumalfingur. Þumalfingur. Fara framhjá. Fara framhjá. Sofa. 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 Örn. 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 Fjölskylda. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Skófur. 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 Strokleður. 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 Hringur. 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 Sonur. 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 Gelta. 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 Spyrja. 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 Sofa. Sofa. Örn. Örn. Fjölskylda. Fjölskylda. Á bak við.
Á bak við. Skófur. Skófur. Strokleður. Strokleður. Hringur. Hringur. Sonur. Sonur. Gelta. Gelta. Spyrja. Spyrja. Höggva. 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 Kýr. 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 Mikið. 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 Nautakjöt. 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 Bítu. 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 Nef. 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 Reykur. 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 Tvöl. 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 Starf. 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 Synda. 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 Höggva. Höggva. Kýr. Kýr. Mikið. Mikið. Nautakjöt. Nautakjöt. Bítu. Bítu. Nef. Nef. Reykur. Reykur. Tvöl. Tvöl. Starf. Starf. Synda. Synda. Vilt. Vilt.
Vilt. Vilt. Kvílt. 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 Fátækur. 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 Geitur. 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 Brút. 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 Falla. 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 Manna. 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 Verður. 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 Sigur. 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 Móðir. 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 Vilt. Vilt. Kvíld. Kvíld. Fátækur. Fátækur. Geitur. Geitur. Brút. Brút. Falla. Falla. Manna. Manna. Verður. Verður. Sigur. Sigur. Móðir. Móðir. Mjög. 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 Fyrirgefðu. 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 Fast. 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 Krít. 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 Höfrungur.
Höfrungur. Höfrungur. Höfrungur. Háls. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Flytja. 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 Fylla. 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 Fara. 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 Mjög. Mjög. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Fest. Fest. Krít. Krít. Höfrungur. Höfrungur. Háls. Háls. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Flytja. Flytja. Fylla. Fylla. Fara. Fara. Hava. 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 Draumur. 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 Veikur. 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 Mynd. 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 Skiftaðum. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Gráta. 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 Blæs. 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 Blæs.
Draga. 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 Mynd. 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 Hafa. Hafa. Draumur. Draumur. Veikur. Veikur. Mynd. Mynd. Skipta um. Skipta um. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Gráta. Gráta. Blæs. Blæs. Draga. Draga. Mynd. Mynd. Hringja. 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 Gleði. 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 Baka. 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 Veit. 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 Telja. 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 Teningar. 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 Syngja. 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 Húð. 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 Lítill. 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 Ljúga. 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 Hringja. Hringja. Gleði. Gleði. Baka. Baka. Veit.
Veit. Telja. Telja. Teningar. Teningar. Syngja. Syngja. Húð. Húð. Lítill. Lítill. Ljúga. Ljúga. Dýr. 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 Örlög. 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 Dyrnar. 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 Bara. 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 Skilaboð. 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 Sjá. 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 Gamall. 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 Skjaldbaka. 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 Bros. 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 Atkvæði. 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 Dýr. Dýr. Örlög. Örlög. Dyrnar. Dyrnar. Bara. Bara. Skilaboð. Skilaboð. Sjá. Sjá. Gamall. Gamall. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Bros. Bros. Atkvæði. Atkvæði. Strönd. Strönd.
Strand. Strand. Kaldur. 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 Finna. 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 Lím. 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 Skera. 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 Læra. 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 Fiskur. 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 Út. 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 Þörf. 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 Kaupa. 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 Strand. Strand. Kaldur. Kaldur. Finna. Finna. Lím. Lím. Skera. Skera. Læra. Læra. Fiskur. Fiskur. Út. Út. Þörf. Þörf. Kaupa. Kaupa. Læsa. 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 Hlátur. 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 Svaraðu. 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 Njóta. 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 Hætt.
Hætt. Hætt. Hætt. Drepa. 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 Brjálaður. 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 Stóraðir. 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 Stór. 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 Rakvél. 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 Læsa. Læsa. Hlátur. Hlátur. Svaraðu. Svaraðu. Njóta. Njóta. Hætt. Hætt. Drepa. Drepa. Brjálaður. Brjálaður. Stóraðir. Stóraðir. Stór. Stór. Rakvél. Rakvél. Standa. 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 Benda. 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 Björn. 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 Öxl. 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 Bjóða. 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 Hrópa. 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 Jakka. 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 Hata. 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 Hata.
Veður. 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 Stemma. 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 Standa. Standa. Benda. Benda. Björn. Björn. Öxl. Öxl. Bjóða. Bjóða. Hrópa. Hrópa. Jakka. Jakka. Hata. Hata. Veður. Veður. Stemma. Stemma. Hoppa. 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 Neðst. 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 Olboa. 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 Stolt. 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 Grænn. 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 Gaffall. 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 Ferðast. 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 Fiðrildi. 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 Litur. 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 Svínakjöt. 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 Hoppa. Hoppa. Neðst. Neðst. Olboa. Olboa. Stolt.
Stolt. Grænn. Grænn. Gafall. Gafall. Ferðast. Ferðast. Fiðrildi. Fiðrildi. Litur. Litur. Svínakjöt. Svínakjöt. Kvenkyns. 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 Lána. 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 Fluga. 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 Bitur. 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 Hádegismatur. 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 Breyting. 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 Lifandi. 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 Matur. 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 Steikja. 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 Deyja. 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 Kvenkyns. Kvenkyns. Lána. Lána. Fluga. Fluga. Bitur. Bitur. Hádegismatur. Hádegismatur. Breyting. Breyting. Lifandi. Lifandi. Matur. Matur. Steikja. Steikja. Deyja. Deyja. Illa. Illa.
Ítla. Ítla. Blár. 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 Skór. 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 Rétt. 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 Mjólk. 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 Grípa. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Verksmiðju. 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 Grár. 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 Yfirmaður. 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 Illa. Illa. Blár. Blár. Skór. Skór. Rétt. Rétt. Mjólk. Mjólk. Grípa. Grípa. Horfa á. Horfa á. Verksmiðju. Verksmiðju. Grár. Grár. Yfirmaður. Yfirmaður. Stigi. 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 Flugdreka. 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 Elda. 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 Áhyggjur. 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 Hjúkrunarfræðingur.
Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Setja. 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 Glóm. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Dapur. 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 Fíl. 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 Stigi. Stigi. Flugdreka. Flugdreka. Elda. Elda. Áhyggjur. Áhyggjur. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Setja. Setja. Glóm. Glóm. Eins og. Eins og. Dapur. Dapur. Fíl. Fíl. Minni. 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 Giftast. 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 Dýragarðinum. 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 Fangelsi. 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 Leyndarmál. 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 Klára. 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 Gera. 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 Gera.
Badminton. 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 Ungur. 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 Minni. Minni. Giftast. Giftast. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Fangelsi. Fangelsi. Leyndarmál. Leyndarmál. Klára. Klára. Gera. Gera. Badminton. Badminton. Ungur. Ungur. Blása. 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 Hlaupa. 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 Höfðingja. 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 Minnisbók. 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 Armur. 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 Langt. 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 Taska. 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 Klæðast. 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 Frænka. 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 Þykkt. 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 Blása. Blása. Hlaupa. Hlaupa. Höfðingja. Höfðingja. Minnisbók.
Minnisbók. Armur. Armur. Langt. Langt. Taska. Taska. Klæðast. Klæðast. Frænka. Frænka. Þykkt. Þykkt. Epli. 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 Áður. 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 Sjóða. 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 Brjósti. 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 Svangur. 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 Kenna. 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 Sitja. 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 Stígvél. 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 Sokkar. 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 Munni. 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 Epli. Epli. Áður. Áður. Sjóða. Sjóða. Brjósti. Brjósti. Svangur. Svangur. Kenna. Kenna. Sitja. Sitja. Stígvél. Stígvél. Sokkar. Sokkar. Munni. Munni. Velja. Velja.
Velja. Velja. Halda. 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 Keira. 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 Vaksa. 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 Sterkur. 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 Sætur. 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 Plak. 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 Lexia. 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 Neður. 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 Rannsók. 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 Velja. Velja. Halda. Halda. Keira. Keira. Vaksa. Vaksa. Sterkur. Sterkur. Sætur. Sætur. Plak. Plak. Lexia. Lexia. Neður. Neður. Rannsók. Rannsók. Senda. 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 Von. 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 Lögreglumaður. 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 Villtur. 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 Teikna.
Teikna. Teikna. Teikna. Svín. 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 Ömmu. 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 Eldhús. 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 Dýrst. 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 Ita. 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 Senta. Senta. Von. Von. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Villtur. Villtur. Teikna. Teikna. Svín. Svín. Ömmu. Ömmu. Eldhús. Eldhús. Dýrst. Dýrst. Íta. Íta. Líkami. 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 Koma. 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 Tannlæknir. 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 Tala. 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 Læknir. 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 Á. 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 Pinta. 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 Dalur. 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 Dalur.
Klientur. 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 Porca. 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 Líkami. Líkami. Koma. Koma. Tannlæknir. Tannlæknir. Tala. Tala. Læknir. Læknir. Á. Á. Pinta. Pinta. Dalur. Dalur. Klientur. Klientur. Borga. Borga. Foreldrar. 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 Andlit. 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 Athuga. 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 Snúa. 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 Stöðva. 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 Skýjað. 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 Aftur. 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 Selja. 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 Erfitt. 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 Skirtu. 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 Foreldrar. Foreldrar. Andlit. Andlit. Athuga. Athuga. Snúa.
Snúa. Stöðva. Stöðva. Skýjað. Skýjað. Aftur. Aftur. Selja. Selja. Erfitt. Erfitt. Skirtu. Skirtu. Reiðhjól. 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 Fylgja. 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 Lifa. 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 Sapna. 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 Hlusta. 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 Hugsa. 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 Blautur. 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 Pennaveski. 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 Drykkur. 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 Stutt. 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 Reiðhjól. Reiðhjól. Fylgja. Fylgja. Lifa. Lifa. Safna. Safna. Hlusta. Hlusta. Hugsa. Hugsa. Blautur. Blautur. Pennaveski. Pennaveski. Drykkur. Drykkur. Stutt. Stutt.